Aviso importante. En este canal se expone material revelador y verídico de carácter informativo. Si no estás bien informado del fenómeno ovni es porque no ves los canales adecuados, investiga por ti mismo y empezarás a saber la verdad. Este no es otro canal de charlatanería que se saque la información de la manga. Para entretenerte gatitos y payasos de circo puedes ver los canales de siempre. Ya es hora de que sepas que la mayoría de vídeos de ovnis y extraterrestres son auténticos y están siendo encubiertos con excusas baratas, anuncios, animaciones, muñecos, making-of falsos de aniversarios falsos y otras excusas y mentiras. Pues ellos contratan a todo tipo de profesionales para que tapen toda esta información, y tienen contratos de confidencialidad que les impiden decir una sola palabra de esto. Visita el canal para más vídeos interesantes.